Praise the Lord, hallelujah. Kaitor Kaham Bini Hamjakma Paiphlaiya norok joto bai tongtong. Ani Kristen taku bukrok tini ang norok bai ta kaisa kok no tui share khanan muchango belai important belai nangkuk mani. So askal tabuk ni din nogo cheng Facebook, YouTube kaisa jinis nugui tongo. Sini ti prawo 3 din lagatar wa tui phema bai tui belai kan torka. Tai baksa ni nok bai kha baksa bat thika. So belai kan chacha rara angkha. Pia a chacha rara ma jagawo kaisa borok pus kai ka ngobono kisa angmo sanani muchung khan bayang tini o video ni bisinte sanani muchung kha o video asuk logya amo just short message awareness message ni bagise ang kisa norokno sanani muchungo so pulen sim paithok jora naitung dim latest news kaisa nugman ingka busem borok je borok no chubachu khaikam ti lomoi no krok baikha lama rok bonang thangka borok no chubachu khaikam Kaham belai kaham samung kaika but kaisa samung ka omu haingka jekono samung kaisa negative kaisa positive tongo but negative belai kan nokja kam borok belai kan o photo rekha ang omsum suk chuba kha omsum se rekha omsum suk klai ka nei borok chuba chur Ruphuru mangpheliti sawai post kaika ta YouTube video upload kaika ani Kristen ta ko bukro sung chuba chuk khana nango but asuk phunuk na ni naya Amuke belai show off ngai tango borok na chung penduk mani ang kabang man dolog status dragon remane nogo because ang asu social media by involve kare ang asu naijagya tani bagi ingka ang asuk interest kare amtoi breaking news rock khainani nainani bagi asuk an interest kare nakardi ang asuk naijagya tani bagi ingka ang kisa joto jorona focus kawani spiritual life no maintain khainani bagi aban bagi ang kisa news rock naijagya belai kom naijago hapono these days ani dolog an request kaika brother kisa news naidi news nai kabang post rock kisa check khainani brother tani bagi ingka kabang borok tini chini bumung mention khainani muchinga chini Kristen borok no pia borok je remano borok pura media social media wo borok update ruo so ani Kristen taku bukro as a Kristen jisuno poito khainai ingai cheng omake update demani kahamda but ang sanai 50% hamian hani mano tani bagi ingai ke Elambak sungutamsa Matthew chapter 6 verse 1 to 4 Jeng porinai just poriwi ang norok no kisa reflection nani muchungo Wngdi Buino na tei norok lukuni beskango samung kaham tak laidi Kenadi Wngdi be careful Buino na tei norok lukuni beskango samung kaham tak laidi So ani Kristen taku bukrok kenadi Norok abohai klaike chuknahani norok ni phani aroni mungsa pano sokat manglak so huske tongdi ningje kuno samong kaham klayo borok no tap nokdi borok no phungnani tamuchungdi jodi nang oma ke borok no phunok kanga social media ni misingte video upload kai photo post kai nang babak na sakanga ke nang osung sarolodin sokat chmani peka nono bui appreciate kai ka jajaka but muito naragdi chuknahani aphala nono tai sokat regla but mujo narak di bobo sokat kaham kuk sungsani ya pakrol zaman da kaham kuk nake chuk nahan apa Kaitor bai sokat rezak mani bobo kaham nang awan sobi nedi best ang ani jortile ang sana best ngke chuk nahan apa ni oroni sokat man mani auto tong se best mo precious Kaitor mani kathar ekdom kaham morok abos sen man kuk nai but osung saratam ba tabuk landslide ma joro jodi ning video upload klai ka eba post kai ka angam sam suk chuba chuk kai ka aborong nang rang reka bono 1000 kaisa reka bono 2000 bono 80 reka bono mairom reka bono sabon reka srapsa ni bagi apa khorab jak nai jajak nai o belai samung kam kai ka appreciate kai ka ni sajak nai but asung sani borok kaisa nature tango samung kam klai sak no no muito klai nai nung jeper samung kam klai mile no pogoi pai nai so better Alo neng no samung klai kaham klai puri sino rano caca ko samung kaham klai main ya puri kono rano caca ya so neng no discourage nai disappointment neng nai abun bagi better ceng samung kaham klai main punu ya ketongi secret ketongi nini nukzai ga nogorai nini nukzai ga Kaitor nono sokata nai verse 2 abun bagi patra rok thumnog rogo Ruphuru neng khamta budi abun bagi patra rok thumnog rogo te lama rogo Khlaite kri rokno Ruphuru nang khamta budi borok no kaham hna hnaise borok abok khlayo okok no muito naragdi borok sokat mani peka yes
Kaitor ni kok seno poriskar kasa borok sokat mani pekya abo fatra rok ni hypocrite no English bai fatra rok ko joto jorona show off borok suri kangka ba borok lama bupra rok tang yak disa suri no Kaitor hambai apa Kaitor hambai nei borok no nukthung borok poito khlai onai tai borok tamun suri nai suri pro Kaitor ango text ram hai nono jiwa kaisariya tong ang ruo ang hambai tongo hambai nono ruo ang fasting tongo nei borok joto jorona kok kotor sawai Kaitor tani suri tani bagi borok once go borok nimbus kango kaham ke phungnani bagi no borok joto samung khayo so borok acting khayo borok ni bisingo ke ekdom hamia no jisu tam sakaba noro saka simisi kaham bisingo kan norok ekdom sumsok bai kopulom patra rok norok ni langma slidi saka kaham khai di han bising kaham ngai ni saka bising kaham khai di han saka kaham ngai ni saka bisingo poriskar ke saka han kaham ngai nei Yesus Kristus saka so abon began Kristen tako bukrok nengno decision nadi ang kemno saya pusta khai dini saya YouTube video tara dini saya rudi nini muchungtei because your life your wish abo joto nini kaise freedom tongo independence tongo chini borok ni bagi nini wish but neng krokse jisu no poito khlainai borok engai neng bo jaga sokat manam chong neng patra rok haikada borok ba appreciate khaijana muchung nake kubi Kristan engai apa Kaitor ba sokat jana muchung abo nini thani se so verse 3 tamoke neng kreino Ruphuru nini yagra yak tamokhlai nini yaksi yakno suda sawita mandadi belai kok kotor belai kok rak khai Jesus saw tamsaka khanadi kisa belai important nini yagra yak tamokhlai nini yaksi yakno saita mandadi that means nini yagra yak bai chubachu khai ke a yak chino pono saita mandadi nei elambak saw praise the Lord hallelujah so ani begani Christian takok tei bukuro phaidi chang chubachu khlainai chubachu khayatangni chubachu khaina nango nani nango borok na help khaina nango very important because chung help khaina nango tani bagi inga ke Kaitor chuno saka noro krokchana hamjak laidi krokchana chubachu khaini nango joro borok no ready we have to give our best chung rana nango chini je tongsak ja mansak jorti sing khaina nango but risung menar hamia tei rekhang ke chung patra rok haise nai Anbagani Kristen takok tei bukurok of the bisinti ang norok no request kana muchingo chubachu khaidi chubachu khayatangdi chubachu khaidi borok no rudi borok no help khlaidi borok no bebak manino rudi je nangma jorote ning je chukma joroti borok no help khlaidi haifano social media rogo ta faidi okay very good tani bagi je ang nukmani joroti ingke belai kaham chiniti prasarok khako arang chubachu khlai tongo je manchak joroti ri tongo belai kam Kaitor norok jotona hamare khlai tongo samungni bagi haifano chung bahan buti ni boro joro mistake khayo joro chung asungsar no follow khai sungsar ni boro je ngi tongmano chung naisi gi chung obo hai nang nani muchungo but anyway chung Kaitor sungsar ni saina ka bini borok nani bagi aban bagi chung bini borok hai ka se matong nai sungsar ni borok hai ya but bini borok hai ka se matong nai okay praise the Lord hallelujah abani bagi norok na sanam chung mani ka base asa show off tangdi belai caya show off abo Kaitor chajagya tani bagi dalam bago porikhanyo go Kaitor show off no chajagya tani bagi Pharisai rok ni tongmung borok ni ke show off borok just borok no fungani muchungo borok ni besang kaham ni jang muchungo Kaitor borok no chajaglia abagi fatra rok ni hingka Yesus Kristo abagi jingbo jodi borok no fungani muchungo borok bai kaham ni appreciate khaijana muchungo jodi sini bakawa amha intention is borok no choba choklai Facebook video post khai aba YouTube video upload khai gangke jingbo fatra rok khai nai patra rok ni tomong na chini bichingo ba tonglai aban bagai padi chung kubi Kristan ngai tonglai ana praise the Lord hallelujah am bagai cha tang khana khari ani Kristan takho bukrok video le Kaitor ni kok to tongo haipano isa awareness isa je chingje mistake khamna ban kisa correction khlai manise no problem chuba chuk khaina nango angbo joro man kha chuba chuk khayo angje mansak anje chuktei khlayo ban norok te ba kaham samung khlai tongo Kaitor norok ni asam na hamori khlai thung aban bagai samung khlainai haipano sungsani borok samung khlaitia Kaitor ni muchung matei Kaitor ni je one shot matei je sungsani khlainai Kaitor norok jotona hamori khlai thung amen